therefore munyaba na ama owusuanye the aircos workan has said they did say they mucheche mu bebrem they did say be mu akohu na puma sibre no eno mejuma biti e wo tumachi ejase na sini ni free last weekend last 2 weekends yes ebeti last week mu ebeti even this new week mu no asem bakwa adaga na fo bebre na anoso a wo maka edi de enim ya abepie wo jese ensem ya kan anyhow anywhere ya kan be Kennedy was say any Tracy or say Asante or Okurani or Ryan Kennedy despite the bakai and wants them enemy. Now it was for if we die our real woman share so every see one more reception white wedding reception and I don't know who will be Emma Sandy woman dance Ghana for a dream same PAT efa imai oba Kennedy date the jano wo be maswa Tracy date the jano because cheshe delay the assistant to come din say delay assistant no eno ye guy no ko university oye na national service friend almost amani din reach say wo no eno Tracy ejani ya after 5 years of dating eno ko wa Kennedy amagana ha say say assembly bia yan kanfa abrantie boy Kennedy o say ni yiri Tracy obi kra ka say despite it chire ne kon ne say wa man ne ba Tracy ne ba Kennedy awari Tracy ahwa na de besi woni fie no na wo no akasa no enya ne de ma chese ncheche mu de ba bebre na ene de wo ba bi a wo tutu kwai e wo Ghana ha say ena wo page on phone wo don do teacher ni selfie straight and the pages no the new ball oba ni obembe bi wo mo do start show mu chese obia unsana couple for energy waste winter time na wo mo nam bom na we aso we bag no mo twene o se wo hwe ti no mo nam eye ne fe tim say nkofo odo wo nwa ha nkra na ma ware fofo po na mo nam eti wo si what opim be mo kakra no so tita ni phone anti wo chucha Peters do ye se wo cha mo wo cha bo do hu say eye Kennedy or say despite bapping ya Warren and say ya any Tracy and wo mo nam no say no mo kwahin ana mo ni mu na edusu ana adofoi wo mo kosana eti wodi ni edi ekire edi ni phone di echi etwa ya ko hwese ehifa eno mura ana se country be flight eno mo fa do di ni di echi no se Dubai ya ena wo mo ko na Dubai na mo ko flight o mo fa no ye wo first class ele wo economic class no wo che ya wo se first class wo do no Kennedy anjo wonpo no I said they won anti alcohol no makofa first flight and I say first class flight no na wa share ya no economy class won na eno obora e kwatena won ne yire kwatena wo so wo butu kwai akọ Dubai akọdu omo no na wo share na anti video no ultimate say o ka say enti sika bebre na mo di ya ifro sika ya mo flonti ye na car we Maybach na we G-Wagon dien edia kese kra Ghana ha se enye komo so beti bi amo broni bi tita simu kra ne yem hye ne se enti Ghana nie no se ne ye echi no mu ni sika mefa first class na mu tibli sika enye di boarding ye ne shepe ema ehia mama economy class na mo kofa na ga yi dire chire video recording ya no wo ka se chabo wo mo se Tracy obo Kennedy di o ka se Kennedy ene ne ere 1 so one kind tracing put in just 2 weeks in one kind tracing before your buying before no church level say our if we go for economic class akọ Dubai ya asem say Ghana for nya yente ni ye fa ya doing che into that we la Ghana for say ye chambo ben e ben den hey me sure passe say see an wo he ni phone to kla no hu etwa Ghana for e twa border wo beto ni phone akwa so be pipe ni phone na so be bi kra obedi no ha bro because I Ghana ha assemble wo do omo endorsement atoso ade o ma endorse na wo ko pe wo asem e be ka asem boni fa ho ade o mo de be ye wo na e papa kra na wo ka kra se e fi ano boni ne adwen boni mba kwa de Ghana for e fa wo e chewoda na Ghana for ehun se na wo bai e post video e cheche nsem se wa for mo sike nya echi millions o mo se te ka ba ko kra po betima take care of you 10 years sa jin wa go brands now mo flan to honum ya we e friend say Ferrari car si ponko no ke high car for that this in tita ho se kai oti so krampo no si e ton sa ponko na anye kra 1 year we betime didi hu
na tisaska ke se amu se o we dey say customize bibia e ko kempiski eye aduane ka ke se sat ke se e fa we di batch fini kro man tickets e ba ase mo ga se mu se mu ni ticket ka mo ti na first class na mu mienu po mi tu kwa ya economy class anade na ekoso Ghana ge yi na oka na simo ode ocha video no chechem se de na ekoso Ghana ti music eni echi se ohia bubru pa e na wo Kennedy any Tracy wo de wo ire ewom music eni asama esi ade mu manage mu life akoda management level economy na akoda na management amamu e na mu fa economy class akọ Dubai we dey ense fata na wo di asem we any video ni betu da na Ghana for so mu se share abaja wo da be na se wo tuban na kwantu na wo po a wo twa video a wo hu obi atema wo ka wo twe akwantu na wo kono class ben e na wo kofa o first class musical ka obi we sita meje akwa wa hwenkofo amura ka amura play ni ehun baby a wo moko wo ni eni biaso so ade hu bia wo ni so ntira wo chetra wa wo yi phone airport obi etukwa wo ye krasi ni nti airport obi etukwa obi akọ ni baby no wo yi phone twetwa videos se ka woni ebie na woni da forma e ka bo se airport di obi akọ obi a doing business ho se onu akasa ni picture no twa no yi no twa ni picture no ko enya afi na ko ehwe ni metuhwehwe nko fo mu ra plane mu eti wo oba a wo twa video na akasa wo amu wo ehwenu wo amu wo asem ohun asem ohun bon kakakaka e na wo satita gum eti enye cry fata na Ghana for asem ebi mu to say apo na asem age ikende eye wa na Kennedy or say ye Despite the back end sika we brand papa o say CEO of Despite Media Group who was Kenya echi na wo sacrifice economic class the enter asumpra and Ghana for say omudwuma omususuma enkoye emonti echeche mu bia wo bia and say wo sika ni asa because they cry him say most of nyama na wo dey your wedding na ye to say ngofo po na mu be mu ebe because we public figure o papa te say no mu for dross wo mbetimi atopportunity one should that SS KDT e ba le say e na mu sika timi sa afi the economic class e na mu ko fat Ghana for na adwena etutu me ye ko adwenkyere mu ye kekai adwenkyere bi e wo ha say encheda wo so ehun butira bia e wo mu efi na ama fat wo seriously Ghanaians don't mind their business. This lady is one Ghanaian that should be scrutinized very well because I'm sure that she was at the airport for purposely something else than traveling. Or say we Ghana for the ya can ni brepa ni mbre ya bla bon kra seriousness bi ni ase wo bi ni o yesi o so Ghana ase enkofo wa sem na da ya twene twabda ya re ye de fa ha ne de fa enkofo wa sem kwa no bibia ye ka na edu bra Ghana for ye bedwe ye ho adwe ya bra bon ho ni adwe ya kase ye nkase ye koso na ya kase timi akoso e wa babom brother say betena se ni akeka akofo asema ha de che na de se nya obi asem na de ya no to ni akeka no bre ye Kennedy ni Tracy asem ya ka ye njai ebre edu se bejai we to if we rich new man or say and so what pull him down, do yours and board first class nonsense. I say, hey, wo ba wo kase, wo ba wo chechire mu, checha videos. I say wo, there no wo how. So we na economic class what na econo. All run a hour, Trinity. I wo go full first class. Wo go full first class out na where. No have kind of asem. Enye kwa asem anka we then. Wait to if it's last and so what? Honestly say and so what? Skimping. Wait to Barbara what? So what? Rubbish. Those in economic class are they not human beings? Or say oba. Ade a wo kende encha kwai kra fa kwam. Asima wo ke enti wo mo go economic class wo no. Wo mo amunyi nipa na. Ana say Kennedy any place mo nipa si wo mana. Ade ena watwe wo no atunkofo we ensem sa. Ana anya wo ena Kennedy be wari unti na ha wa ama. Ese wo rekre fi Tracy din. Ama wo go Kennedy go nti ma mo heride anka wa ma no. Well, if first and business class are fully booked. Well, if with Dr. Nikki Ferguson, see broke already low after all the flamboyant flexing and luxury show off. Well, if you pass that there, because see money they talk like still now they get money. Traveling here in Ghana, anybody who can travel here in Ghana has money. So if they are traveling, money they talk. Wait to FE, common sense for life. I say, So exactly what happened to first class. Well, it's a Ghana for a teacher, say Ghana has a will be too quiet.
epate se wo sika because then I going to sika sem enti so no ene ne here o wetu kwan a na sika eno de ko enti ni wo ni kwan bi ni wo kra se yen ka sem we embebi mu ense asem no we so say na dia kra na hada no esi wo second first class so a ma Kennedy ni Tracy wo matri enya ho kwan a omkoto na economy because enye normal say despite kata despite Peace FM owner OK FM owner ne ba odi kan wa ware shepe ko ho ni mu no fa economy eti bibi esi wo first start enti na esi ni kwan ma no koto na economy class na de ekoso no de mi wa dwinche na hunya me pa wo se wo hwe mofie de na wo kafa asema abeto da se Kennedy ni Tracy wo mo fa economy class and we go Dubai instead of first class na Ghana for be no esusu se wo mo be no and wo ban se wo twa video na nsema wo no so eka wo video no so wo sa wo fie wo de na wo kafa asema hu for don't etuja otumachi comment section bi so share video yi ema adofo wo bushafo obi bia wo be on bia no say and get informed with what is going on here in our country Ghana. Medin Edin Nana Ama Ogusua. Subscribe, Makram.